tongo borom gonang Umasongkor Deborma Honorable MDC tai sini orang narwai pita tongo aro bahana sang pita no chang rawoi tondong no bahana sini ini gue ai nai bele hambai sini narwai sungno sini pandau phai mo chang phai bagai Deborma Honorable MDC bong yakti phai na tabuk sang sini orang sini sabno kata office kita ambil sini kaji selesai lainnya. Kita punya apa kabar? Namun nahar mungnya, sini nahar mung, sini borok rok, sini tipra sarok, bahagia kusuk kotor rengi mannai, lekha pora dik dia agu thang mannai, bunyi dofa bai batai nyai, olok kotor rengi nyai, kaham kerengke tongi thang mannai, sini am cayo, kasha hospital kerei, sini am cayo kasha school English medium kaham kerei, omno sung bahagia tipe mannai, bahagia khala nyai, abo sini main uddesho tongnani nang nai, abo ni baginya. Cái số này, tại chúng coi đây chỉ am trai này ta cũng tới bộ cao phân chỉ là bộ hàng số bảy con rọc đặt từ là thấy số bảy đi, tại mấy cái hàng mấy, đi sau đây thằng này thế này, chỉ là tay khóc ra chỉ là bir pondro de Borma tongo sana bang coi đây như là số thẻ số nào vậy? Sini siam samno tabu disarei kumria jeung ya pedang lai do jeung apa problema sini dengan chief guest borom genang Umasongkor Deborma Honorable MDC samno bahan disa dai kumria ria arkone sini uklo ko tengsa ro tongo ataka thangli sini vice chairman jamojalo subject di sini sini borom genang Sonjit Debor Samgons sarna bahana o tongo sini mojang Semol Deborma sini Rampodo Disciplines ni chairman stes tongo jaga sini ang Prem Deborma ang sarna CM borom genang Purno Condro Jamatia tebo tini o sengsermani o panda o je subzonal office bonon masarana ni bagai ora tini faisok pekya narodi am saini no tini no pando chief guest ngi manjakap Honorable MDC borom genang Umasongkor Deborma tebo ora sini Sipaijola Jonni jotno subzonal chairman dok phai manjak phine rono ang anikha kaham ya faro tebo ora tongo sini Sipaijola jurnal ni ZDU borong-borong Bimol Jomatia oro sini zone subzone level ni joto sini official staff rock tebo sinoro amsai ni chairman BC Yafaro paithagang tini obono sanai tini o subzonal office toksaparang dia oro visit khai thangbo anukha tini sengtam ni bagai office khulungna nangkha sini borom genang MDC pula sai thangka sukrubui bebangno kok abono hambai maro tini seng history ni mano seng laibuma ni mano tini ni osal juk romine sijai thangsinai je norni amsayo ketal kaisa subzonal office asuka tini abon bagai pipeline hambai norog rina nango tayang ruo amsaini sini borom genang MDC Umasongkor Deborma sarno tamamole firstly joton chile sekang yak tongo kotorku apni yagulo sini CM bono bahan bai maro boroni sai tomo bai tai boni chile sakawa sini maya genang bubagra sunu tuidul nai abok jotono oro tongo sini CM theng sini MDC theng sini amsaini je social activist rok ini lugurong ni khorang no pisare thansa khlainai kaisa khlainai khorang tisai nai tini